o te saini se pepa. Ave se aile tors fulu eka. Ave ma se tasio o estete. Ona wa uma ona familia inga le latu tal sanga. Ile valus fulu. Ai to tors fulu ia eka e toe. Ai maila o te saini ai. E lau siri lea wa ole ele lea e vai moso. E lalo le tonga tongo. Ea whamitala mai lea ufai atu. O ele le umare malo. E lalo ole sami. E sawan ta whanga e tau lunga ole. E sawa ele sami e tau ta whanga. I lunga le mea ngapa mai aile. Le suari tui o le tai. I so o se vaenga o Samoa o ele na tau le malo. E whapewhea lao na whai mai o tau. O le ele lea, o le ele ave i le estete lea. E whai mai le tala. Wa uma o na whai ia ele komisi sua soe. E ano to e whatonuila lea. To e oko i kilo po sao rue le mwhai lo usai nia se mea o te iloa e whale tonu. E leo kasi mal whawai. O le ministale o tala no iai mal whaulunga. Al whaulunga fo el dokta. O le toi o lea. E o la masina ai toi o mai, whai mai. Na mati tilo i le whaila. O le whaila o lai tu si ai le se lau se furu. E ka ale estete lea. A le la ngapal ma ai luma. Ai makango kua. E se lau se fulu le mea na tau sanga i ai. Ai na le valu se fulu le mea na pasia. O lona winga, ana au sa inia le mea le ponsa. E anu wako al kor se fulu e le malo. Tau tele la le toi tilo i ai. O le ele tu langa le la o fianga il fonftalai. E mawhai ona le lei le tu la fono tātou te pasia. Ai me whai o le seo tangata. O se se la le nā. E whale kongo koe a tātou e lele. E lau whionga e whongwhtelai o te whamanga nā. Sosani ni tāupo. Malo, whaftai sau no lau whionga le teitai o le tuanga. Ia tūlai mai ale sui me malu whawau. Sau noanga i leo tue mamawho. Lau taimi onole. Sau noanga whawau mai anu po. Whaftai lau whionga i le. Whongwhtelai. Mole whaftai lau whionga i Palemene. Le ngana tonu ana o le tele yo ele o le ainga ni na ave le taimi le ave fa o nga le steps lo no winga a fai wa le fa o nga ina le mafu anga na watu ai to fa fo ima a le wo matawina anga ni to fa fo ima ya ave salasi a taila le wo manino la sa no si le sila ye malo anala na watu o le fa o nga ina le me watu ai a fai wo le fa o nga ina to fa fo ima le foi la wala lango mai fina ngalone le sa Palemene ia la ala fotu ina wa le se malo so ia te nei male tu malo ia la fa mo matuna le wa sa no mai le fonga tale o te musul me le fa pe te le usta ai o le a o sa tala se fa fitai sa wa sia ia ngalwenga ia sa tatalo to ilo tu malo fa fitai tele lava o le wala papa le mo mota tua manaia o te atu iai wala o te o mele tali pupuni o vai po le alta o le mele ina ia awane ioso i lunga le vai pe o te metafe mai o la la o manaia to le titi se me mai ai mo te fafteitele se e mai le ai le si o la papa le i tala mai e fe so ta ia to ia ngai o le wala le alu i le vidima le sau le tinga sina monga malafu la fo fa ngai mana ia whatau e anga ia toi fo ile tu anga i tu le universite ia toi ala si tama ia dia le vale o le pale universite le sau te roi le te le stupe roi pe ina ia nganga ngo fatino ia ona ia ilo le ona isinga le nga sa talo to ina ia ina le pule fa so i te mital fe ngai to ia le wala papa le o kolis fa foi fe au i mo ia e te le whawhita uli o lai a whioi nei pātele ma nai ta mai ta posa e mese kolis whawhai whiau.
Ia pe a fa nga ia tulanga fa solo tu inga luenga fina lo el malo ia manga taila ile I vai moso ile alu le inga tai tala to le wala papa ile taftafo le falsa metis ele ole le tele mele ala nga ia to tele tanga ta mo wai kan tasila mo taila alu le lungo le mo ole lauleanga ia o to tele o tangata la ia a fai nai la tu tavale a mo se fiso soani o na no fa leo to e fa fonga mai le tu malo ai le o ia te au se malo si anga fai ai na e ta o to tu na wale le tu malo ni e fai no fai atu e mo fa le vai tafe to a fale vai tafe nga no fa fai fe au ile se nga no su tupe nga no nga su nganga me na au te to o mai fsidi la nga utele of ayas poroket ai o le hal tupe so so ne le kalesia tali sina fa manuanga ai tu ina tupe tato so so ni foi mo spolo fite tato pon fa vai o tulanga le fale le ia na ana talo fa pena ai se mana ia pen fa pe e tai lua fe fon fa vai limas futas ia mai lo le mo se lo mai lua ai to e mai se ma tu pe se tau fa so al ma tu malo to tele ia male o fale le I ale anu fale le pe a fo le fale le mau le tu vai mos ale anu fale le mau la tu le pe la le wi malota la ngo mau yo pota masese le lo filto le anu fale la le mau la ngai so I fua ma la tangata la tu te ngona le Samoa e file mu Samoa fai o toina o fam talanga e fa pe e ne ia se winga o le tatu ia Il Palemene pe a fai le file mu o le tulu ala o talo a file mu le tulu o tatu o le motoa matango fia after tele la ngale ala foi ala ki be posia wo Moses ta iluma ya o fa uma tuela nga Moses ta iluma manuia ai ta tua longo winga di tu po masima ai o le tulanga le la unga le li o le tu fa after tele la o kasela unga na matango fie e o ona mama tu upu a upo ta ya lofa le anga o le matua lofa o le matua o te mai le la e mana tua pe lo to fa fonga mai le di o le tu le anga o le toto vai tu mo fina le toto e fai me fa longo e le songa puli le fo wala ngona Il Palemene le fe auta ua wa talu mai la solna o te roi o mai wala o le tua e tangi o tadinga o te whaarua e toa te ro te mitanu na umala unga le li reitu. Pea o te whaarua e tu. E pea na se a wiwi o leini a. O no lea, e matui upu. Ai o te la ngona. Lea e whai usau na le launga le li reitu. E fua se tapu. O nai na, la wafionga Il Palemene, ma la wafionga le taitai o reitu ngai. A tatu mua le ngangal whamangaloa. Tatielo na mea, ai turi luma statu wai. Ia, alo whamai le tua I la wafionga le whangwhitalai. Nei mea ane o nau. Ai te o sori e tu la whantuma. Whaftai la wafionga le whangwhitalai. O te iloa o le tiu te tonu a lea o le whengai ngā tu mompure.
Wa ai ni o matu fa le tonu. O te loa te fa palpale mai. After ile o fionga le Fonotaga, mas foi le sui Fonotaga. Ia, mo mole atu ile fa ile o fionga ile di Palemene. O manatu ai vatu. Ia, o le fa nau te inga. Ele o se fainga malo al fa, se fainga malo Samoa tatu uma. A vatu so matou sao, a tou filanga lo ai fa fitai. A le tau le ai, na ia o tou le uta foi me. A e fa fololo so ifua. Ma se foi le fionga tamai tai minister, ma le vasenga o minister o kabineta. Ma o so tou filanga lo. Ma se foi ia minister o lango. Liu mai nei tu le fio mai le fionga tai le tu ngai ma su tai tai. Ia mai so le fionga le safa pito ma su ma no Palemene. Ia o ani fare tonu tio o sola. Ia ai longa tatou te famasino ina tatou. O la famasino mai le tua ia tatou. Ai le ia se so tatou atoto. O a foi ni fale tonu o fa fonga mai le tunu i se upo fale atas. Ia, alo fa mangalo mai. Ai manuia ia le sunga fono al tatou tunu. E o le anga mai fa alia o latou finangalo malangolango ile tatou paketi utu ina mai wa se manuia o tatou tunu. Ia manuia ia lau fionga ile lau sunga le failo tusi male au fainga luenga fa pe fa fonga mai fa ulunga mtanga luenga ma ala botonga. Malo tau tua. Ia alo fale tua e tō mai manu ia ni aso le whawhonga mai le husunga whono le Palemene Samoa. Ia, whamalo whawhitai lau fionga le suina Samoa. Ia, tau le tula i mai le fionga le di Palemene tua tula mano te tai ma. Le tula vai tō sofa le Samoa le fionga le tupufia u whai wi. Ai anai tu tā ua o te manatu pēa na ona tu atu i o taftafa. Lau fionga ile. Tapa au o le itu malo faleta. O le nau le malo i le fale o le mau. E leo se me fau. Ai sea, o le tasi lea pine wha mau o le sa ilinga o le tatou tuto tasi. Ia lewa e sao no manino le aso le nei. E ese le fale, au le ano fale. Au te tatalo atu, whamuina o lau mata whai oi nā le tatou itu malo. Tu fatasi le tatou itu malo, no mai loa la ie whama maru le fina ngalo rena mana o le tatou malo. Ina nei ngalo ia Samoa, o whena poto i le tunu, e sa ili le tuto tasi. O lau fio anga. Ai lafo atu, nai nā le uta le whai mea peo nai sao noa. Nā o le pea ma vai moso uma whale atatasi. Ia o monga na whalupe o nau mati. E wai fesiri pele tala whaasoro pito, o whea. E leisa si tala whaasoro pito e toi tusi, womana tusi. Ai nau na mato whapenatu, le whaua e whala lanu mai le tau singa al file mu. Lau fionga e tupufia. Se o monga na whalupe o nau mati. Wai si sila mai le neitu, wala lango pae, lango lava sao Samoa. E womana whai lau tala. E le toi whai ai lunga o penga ta whai, langi ni whi naunga mo le manuia o Samoa. Malai lea. Ato mai malai lea e tātou te wha lea i upo le tunu. Ai le whai ai lunga o le vate a tea ma le langi ma le tala, tai ma le usonga ma le lau mea tori e savili. O wai le mawesi tātou tasi. Ia langa le te sao noa ma le neitu. Ai e sir sila ni fo i lautu. Ia po laltu lango iai. Ai whaftai tu alalo. Ma tau te talia ma le nganga whalo, alo me umo wai sao noi. Langa e whaingtau wai fwoi mai me umo le lalo langire nei. Wai fwoi ma le pule la e launga ina le upo le atua e mai al file e mule mota. Ai mori atu le nganga whaftai tele e tusa ma le sao noanga. O tu tu la ia tu lava e talia ma le nganga whalo. Pa whapeo i e mo wai file e mua Samoa mo le lumanai. Ia ma le nganga whaftai. Malo sao noa lau fionga le teitai o malo, ia le fo whaafonga mai le sus fono fale atatasi no fionga tupufia, ia le fo wa e ti mai ia o la e ia mo le pā. La le teitai fo le eka le sia na whaatinoina sao ni ngā tātou tā i luma o tātou o teitai o le atunu. Tau la mua i tātou na whaafile mōre tātou atunu wāro tātou wala wina lea. O mōre le whaafitai sao noanga mātango fia lau fionga tupufia, sus fono fale atatasi, whamanuia le tua.
Ia o lo mo pe se avanoa mo se sui fia saunoa. Ia o leo watu o tula e mai le sui o vai maunga wha a o se tasi fo i o le sui komiti. Ia o lo avanoa le saunoa i tu soli talfa tau tupi. Whātulau atu le palutau e Paul Moto, ki o lo whionga le whongwhitalai. Tai nane fo i sui mamalu le whono au whaitula whono. Ia whātulau atu fo i pa i o tia whau, malai whau tunga tangi Samoa. Ia manatu e uia le whaivo whase enga e uia le ata mai o lu whanua se e o na whaivo whase enga. Ia na whase e ana lia. Pe foi upu e fasino le matou fale vai maunga. Fasuanga talo i matou apaula na vaia. Fasuanga tā foi lu fonga na fanua na i papa le loa ma le papa uta. Fatulou lava. Pa i o Samoa, sa fai ngai le toi avea. E o yeis fam talanga vai maunga wha pele ai. Ia tu maua sa fai ngai o le wha vavau. Ia pa ia sio tu malo ia tapo i mai mal manuia man taimi ia ona fai status sao vale tala fata o tupe o pia nei laulo a fono le mau fono Samoa mawal matua la ungal vai mong fa ile tusi la utam fai ke siano le vai asol nei lo ia il manatu au tu e fa pea Whawai lau tautua i le alofa moni i le atua. Whawai lau tautua i le alofa moni i le atua. Ai whai mai lau tua le tala tupe ale, whionga le minstau tupe. A inga, au tasi le ngawhatau li maina o ati nae o a inga. A tu whatasi la le, mau lau tau mawhai, ma le au tua le tala tupe ale, tato malo. Ian whapere, whawai lau tautua i lau ainga, i le lofa moni i le atua. Build your service to your family on a foundation of true love for God. O le fasili, whape whea na whawai lau tautua i le lofa moni i le atua. Whape whea na whawai lau tautua i le lofa moni i le atua. Manino a whiong pa ia le atua. Pe foi no mori mau iaile apostolo nuese a fai o te tautala i ngana tangata a toa ma ngelu a le ai so wolofa ia pe ia uole a pa mea taliri o sume pelo tangi a waile ngata i tatou tautatala ai ia tatou wola ai tau soifua o mātou wolai, le lofa moni i le atua. O le fasili foi le aona, fasili ai tātou taitai wa veama, taitai o tātou mālolo nei vai tau e mesel nei pa inga. O a mai tātou ainga, o a mai tātou i tu mālo, o a mai tātou atu nuu nei vai tau. Ia, o le suil nei e militino ma le tu malo i teimi uma. Sau silingia foi lo tu malo a mai to ainga. Ia lau sunga li fai pule. Tulanga tau soifua malo loina le lei. Tulanga tau soifua faleanganga le lei. Tulanga tau tamau ainga le tupe alu ma tupe maua faale le lei. Pa tulala wingo tau saunonga. Ana foi le mato i tu malo Eleni ele tua iai. La foi le tatalonga mas fau le fionga le mistau ele ma. Ia lo fangiel ta sanga nei tu malo. Ele o fia ngalu lue ai e fa ftai o lewa. Sono manino le tatu fionga le Palemene male. Ia le tatu fainga malo. Le la to tu ma vai fa lua ia ele le tatu malo me se lava ele fasino le mato fale vai mongo. E mo mori la nga whaftai,
lo fionga le taitai o le malo lo fionga le palemia. Ia meise ua te le swinga o le talwhātai o le tu malo vai mong wha. Ia mai lava le vai singano tau tu sa se pa ia munu pensula i munu. Ma eu le mātongo fia o tāpenanga piona iai. Moli atu whawhtai tele. Whawhtai mo le mātou stage lau i luma le Sheraton. Ia meise foi wa whaima wala wa. Wane eitu risi mata. Ia meise foi le mātou Black Sand le i luma le. Mātou mawhale. Ia tue nai falsa mua i nafa mo le mole. Ia meise foi mtanga luenga le malolo. Nafa mo le whamatango fia ina o le tala whātai e pia. Pe tasiala awala i nā o le mātou o le awala le alu i tua le mātou pitonu o le vaisingano. Whamole lau whionga le minstao ngā luenga, lau whionga whurteitai le malo. Ia, o i nā lo Yes Company ua loa tau sanga o tau tua le tātou malo mo le tātou atunu. Ia, si company leo le inalani. Loa tau sanga foi o tau tua walfonga tau mafa le Palemene, me si foi fonga tau mafa o komiti. Ia tua iai, si company ni ua, o nālo o iai wha si unga o le awala lea. Ia nā foi lo sua ina o mātua pensione, wha mole lo whiunga lo whani le awala lea. Ia tua le inalani. Tina le tongia ste i Maramalan Company, ia o le inalani. Ia e whaftai. Nau na tuatu i tafutafa lau whionga le taitai il tātou malo ia le awala leo si mātou pitonu i vaisingano. O le mātou pitonu i lalo vaiam parisi lau whionga pe fui anu la ungai le tātou tau whianga taluai. Ia o awala alo ia. Ia pangatia tātou taulanga ili tibunga malolo vai. Pio ia e tua iai le whangasoloa i lo tātou atunu. Tua i awala alo iai pālisi mna lo vaya. Ia alo iai vaya ngai mo miel toi whaalele i awala vai. Whamole lau whionga se sila ni ai. A me se lava i mori awala. Wa au na lo fia si o tātou atunu. Ia whai lava i awala le pālisi mna lo awala alo. Nei mātou pitongu i funga lei mala mangoto lau whionga. Me se foi i le mātou pitonu i vai mea. Ia lo fia lo le telo timunga ia ona iai lea tulanga pangatia. Me se lava le whangasoloa i whanau aonga. Ia whapena foi i le tātou pitonu i nei mulnu. Songi mulnu ia whaftai o lo malu pele tuitai talingalu. Au le tui ngā uta lau whionga. Ia e lo fia na ia inga i so mātou i tu malo pe asua tu il tai. Ia lo mani al talingalu le tua mauta o tātou mauta ia me se foi le mauta o tau filau. Ia mani ia pena whaau atu i tua te talingalu le pito i tua wha mole. Ia sa ia foi le manato nei tu malo te falta wala pa ia o tātou malo se awala alo i nai. Mai songi po ia nga iatu i vai usu. Ia ole po mala el neva i tau le tele ole poloka o wala pele hanga i mai sanganga male falata. Ia silsila iei le hanga i numunai. Mana isi awala alo i il vai mea le vavae mai ita awale whangasolo il tae au mali mana vaunga luenga. Ina ta tia atu au tafole lau whionga. Ia lau whionga le minstawa tina business laiti. Whaftai o lewa ilwa ngā tupe lewa whaanganga mo concessional loans. Ia me se foi nei tu malo e tele lau whai pesinisi la iti. Ia lo whai awe wha mua mua lwai monga wha, mua lwai mua tolu lau whionga wha mua mole. Tanga luenga o ainga manga whasotai. Ia whaftai tele lau whionga le minsta. Leo ta oto lang tonu le. Tulanga foi ploketi nei tu malo. Ia me se fu pa oni lu tu malo na toel tu pel tu fa na ole back to school. Ono le leio fa tu langana o mato. Wa ngale o fa sa fu atu le tu ma ainga le tua. To le sitala uma ainga. Wa iui lava wa il ta oto li poti ole. Fa ta wa fa il ta to tu lu afilu tas.
ia ai sa ia le nganga ua fatupla ia nu ma sei tu malo ia pole ala le na to nga lulu e pel ma to komiti o pe tu to le stala ai nguma ia le na fa sa fu el fam yanga le ia talo ia le usau ila lo la tanga wenga le back to school ba le tiri to fa wa le tau sang ia lalo foi le tanga wenga lo fionga le ainga ma so tai mana ia lo el sele ni mo pepe fo ia mana ia pena ia lalo ia boa foi po tato isi aso whapitoa. Back to White Sunday, back to Father's Day, back to Mother's Day, ia tato back to back ia whapea, ma nei ma wefam yanga ia wai, manui aina o mato i tu malo. Ia, se manoa. Ia, Maria Fenore sui o le vai bango whalo sao, no se tu atu le avanoa i le fionga minsta tupe maua. Whawhai, lau whionga mo le avanoa, e whamaruna sui mamalu, matanga o fie sa unoanga ma le launga. E paua sina malale e tasi wha mole, ranga o sui o le vai monga wha. E o mātou whare vai maunga, e whialo whani. E mātou te ngā lua whātasi mera e tau sanga tuale sui, wha mole. Na vei whai ma vai monga lua ma le tasi tātou tau sanga le whai whātasi. E tele whai mātou ta mai pisinisi lai ai, e mana o mia whai so sane le tātou tupele ma le mālo mole ia si vaenga le titile fa na to si malu ia mantua mai matou o fai na o to te fa pe mele la tunu ele fe al fani vai bonga mo mua mal tasi male lua mal tolu mal fa atato e tato fe al fani tato tinga lua fa tasi fa tai mo lo no ia malo ia o lo tula mai la fionga te tai malo se tu atu la vale no la fionga de liparmia ina nei te iwo o vai aso lea o vo inisi lungo social media fa pe mai faile back to Sunday e mal back to Father's Day mal back to Mother's Day e tasi ale back to school al fasa onga le na mo a onga o fanau e tati e inisi back se ia no fo inga fo na fa solo mai le ane ma nei la fo tuang ia malo fa tai lo fionga te tai o malo ia fa o mari sa unoanga vai monga fa te lo fionga fa tai foi mal fa la veolo se o so minsta moni au vai monga le ainga ia fa tai foi o mobile tato maftanga fa mo moile na vai atu tato tuto tas o matango fiel toi fa tastasio faltur masanga o mana ia le fa mo le o to sila fa ia tu lo tole o tato faltu masanga ia tausia ia al walwai pel tato so tanga lea so tanga falanganu ia faftai la fionga palmia lewa sa no manino tu sai foio ia mo nga fai vale sio tu malo pion faiat ele tu ai na pisinisi la itima ia faftai o lewa sa no la fionga taitai ia tati atu to fionga o fionga mi sta on after tele la fiong ya me se foi fa mo pe na yele lango ta tom tangal wen ya mo le auto ino fa nau ayal tal sangal nei tu malo no tal tondo le finangalo foi le la fiong ma le tangal wen wala yo no le tu ilalo le pia primary lalo fon fa vai si la fia foi la on le pia primary ia taipe ia o le kolisio Samoa ma le kolisi tele ia o avele ma le fifi e lolofi mai ai whanaua tātou atunu e ngata o le vai maunga ma whaleata ia o lo iai fo ialom whanau mai i tu malo i tu o sio tātou atunu ono o manatua nei matua a fio mai ngaluenga ma fi au ma ia mai alato whanau e a onga i la pia primary ia to manava leo na to piki do la na la to fanau o le ala foi le o si tia mo lunga le lolo ne ya on o va male afe se la automati ia ole atu ngalunga lo yai ono lo ia fina ngalo le to yai ya tongio pili male stala al nau ta inga sa yai le mato komito le aunga fa tu mawina pele le lei ato tole mato fala un fo awa
tele o ploketi e mao ele yeni maintenance plan au le ala foi leo fata auto el mato committee ina fatu mo wina pele leo o le mato a onga au ele ia se matu e na we avelan fa na se me leo tulanga le lei me sil so fu malo loina le lei le ala foi le na we fatu mo wina pele tongi na mato tanga tong yaso lo yai ini fatu mo wina pele ma lo toa me sil le on e pite yane ia ele mo fainto nga fatia le mato committee ona fa wau tongi no tangata nei talo toi lo fiong a fa ese so soani mo lalo tato OGG mo fa yo na kava maintenance o tato o fala on ia ona a wailo se manatuli nei committee mo nei no ul fuang a wal mato fala on lo fiong na fu mo la val doaf sui vai na wa yele fata oto le mato poloketi na la funtalia tatu pa anga ya mai fafo no le tapena ole feasibility study male to single tar sangal proposal fatu langa le ya ole na tali mai sain al fa mo menga na la ufionga ya fatu mawina pele le yo fala onga ye tua ye fana e mesio le soifu malo loina le yo fala onga ya nga yai ena ta oto tu tafta lo fiong ono lo ilta sanga mo le fapi no le permanent mita il tisele o matu fala ma tu pa wale ole o le vaenga lo tatalo mail conservat saina no le afia la lo polo kala miso soani le malo saina talo to lo fiong lo fanel tal sanga sio matu wa ongol tuinat ya wale fapi no le mita le pe fu yo so soani melta tu malo ya ile fapino le mita ile amatanga o ploketi le nei ia no o mele se manatu nei tu malo le tatu tala tupi famulina le na falai ele i se le ia tu le vano le tala malo o fiona pania ata sile nei ploketi ta ua ele mamao le tala inatu o lo fito i tonu le tu malo so malu Olo ye le feu tana inga tato ka peneta mantanga luenga olo fatela no te mini e winga tato OTG funding e famu mo lumana ye sitia ai foton wala mele te sa no mai ia inga o me mana o mia elea onga melea onga ai me sa la onga lo tu malo langa ese le tu langa ese el fausio to fala onga ona el fala onga na ave ele so ni tele le malo ma o lo tu tonu lo ngā tonu le taulanga. O lo o whanga uma iai a o ngā uma. O le tūlanga manino la ma le māmalama, mole lumanai. E te lele tau wha lau te leina o le tātou OTG program. Ka vaila mea ia te sauno ma iai na ia whare leia, tūlanga uma wa o ngā teitasi. E se ai maisi a o ngā ia i to tonu i tu malo. O le wa ave ana i le pule mamalu ali infai pule ma tato poloketi miliona e so ni fo lato a wa fo ina o alo ma fa na wa le tu malo la o ye o to wa o sa mo a to le ma ye i no winga la e te tau na fai fo le fu fa te tau le malo o na sa mo a to le o mai i tato wa o ngale ye le tu ngalunga ta si la val mena na manatu le malo le menne o komiti o fai te tengo tupe alu fa le tau te lo foi le na fiel tato tu malo tu langa lea mai o manatu le malo ia ua nei to ia nisi fainga fa vai ese atu fainga fa vai le fa tatia tu le malo fa tatia tu le malo e o to ngia pide to miti ai atu komiti fai le stala mai si additional charges e le fa tanga ina tu le malo la le o manatu se to e pasa ila titia mo nei no foi Faaru pe le se furu valu miliona te si male lima le usfuru valu. Mo le te mire nei le si tau sanga inu matu. E nao mamaile o manongi o mana onga nei to tonu le tau langa. E peo i lea e te le elfa afi tau li langa o leo mai iai. Tama whanau o le tu malo mai vai maunga tasi tau le wha. Fale ata tasi tau le wha. Ia masa mo atom sa vai. E tau alo finangalo. Tau alo finangalo ono le puinga aseta ia maintenance le lei ma fale supervision monitoring ina ia le lei ai pele tu langa ole fa wa winna ole
atoanga atoa quality assurance mo le lelei o le whaleaonga awale umi na whaonga mo tātou. I o le whamamlamanga lea le foi whaafonga mai le fionga le Minister o lo ilo le tātou OTG mo lumana. O le whaalolo. Malo sa no lo fiong te tai malo lo fiong le di palmia ia tu atu le vano e fa wa sa nga ngal sui le to mi fa so te te le fiong te tai ole tal manino le ni si atu ngalungo lo ia ile matu wa on ia na ye ful fa moi matu te so tai ma fon fa vai o tu malo ye ia lo fa na lo tonu le on ina ye si matu tu na inga foi le mo fa na u la tu malo lo tonu ia whaftai ulosa uno manino lo vaenga tulanga lea. Ia mātou tapua ia tumbalmuia. Ia tātou tala tupe lau fionga minsau tupe. Ia mori langa ngā whaftai me se fuin tanga luenga tupe lau fionga whailau tusi. Ia malimtanga luenga. O ngā solonga al mātou ngā luenga komiti. Ia sa ia nau ta inga e maua ia. Ia tulanga o li poti e tua fo iaile, so mātou ilo ilonga. Mātou siringia mtanga o lenga tupe whaftai, o leo tau nuu mai a whamtalanga tupe. Paplia kaunsi o le lua tolu, lua wha. Sau noa mtanga le fionga whailau tusi o tupe o lo ta oto atu nei le audit. Paplia kaunsi o le lua wha lo lima. O e ta ua li poti e iloa ai le Palemene, ma e misi komiti tupe. Tulanga sa il fati nonga au nanga tanga luenga malo. Ona ye ile se fu fati tau tulanga piona fata oto mai lato tala tupi. Awa mai tau wina pea. O ye im tanga luenga lo fata ngisia pea manoa. Ava noa finga luenga. Awa mato maua fo yo ye im tanga luenga lo ia ia manoa yo fa pea mai o lo taofi mo terminate. On hold, we hold. Ya mai ava noa wa iai le whaka. Ia au te iloa le tau sa ili ia ngā tupe whatupe ia noa ia. Ona siri leo le mātou komiti. Po le ale le mawhai ona au sia ma le ngawhtau lima ino le au sia o tulanga KPI so mtanga luenga. Pea fua i tala whatau tupe. Leo tu ititia nisi o operational costs. Ia alo tu mau pia KPIs. Mai le iwa maasina o le tausanga whaltupe le la whamai aina nei. Fua whatatau tausanga whaltupe fau le la tatu savalia luono lo fitu. Ia alo tu mau pia le taula inga o ngalunga whatino. Tu fesiri la ia. Whapewhea ona whatu mau wina pia le taula inga o ngalunga whatino po KPIs. Alo pa ui lalo vea ngā tupe mo le whatino o ngalunga. Ia me se foi la ia mano finga luenga. Peo no fatal no atu. Ele asa simtanga luenga fa pe mai. E mato wa mano sa mato fatal sa ngaina. Pita iane ia olo ta auto. Se ilo longa al tato komisi mal tato mtanga luenga tupi. E ia va no e tu facilipia. Tato principal advisors. Fa fautua au tu. Ele fsi ia finga fa vai na ia va no nei. Au fisidi o fe tonu eli tua oi e muta il fotuanga leale fa fotua au tu polesili komiti fatino a fa yo le sa fisini ye ni so sui malwa me se ful sanga ngatasi fa im fatte te ingol el tisi o fe tonu ai e yele tua oi o fotuanga e mafai ona tauli maina le tatu malo a whai o lea sa tu nātu le whautuanga al komiti whaatonu, wha se e i le whaururunga. Sa matu whasiningi e fwele, whaaptongo tātou tuma oti le tātou mālo. Tali le MPI, mai ana watu le mātou whautuanga. Whaapepa le mātou whautuanga. Ta oto atu se le longa le kapineta. Alvesidi, o le atonu lan ta whai o i al principal advisor e whai. Wa la tau ia te lo la tau e fautua ina a tau a fionga i minsta. A so vai. Ngaluenga tonu a le fito i tonu ma le ofisile o pulenga tulsili. O le pulesili o lo iai le to mai ma le ngava.
tūlanga tau whainga whawai, whautua ina i le tātou malo, nā tau toat. Lana o whainga whawai o te iloa, i lewa te le atu whainga whawai, le na whawai ea wanoa ia. Au stua lalo nei tū malo ma le ngang whalalo. Nisi o mtanga luenga peona, lai tono le mato li poti. Ai tā lafu tu ua. Ai tā lafu tu ua. Le whaintal noa ina le nisi o sui mamadu, ai tā lafu tu ua. Ai se le mana yo li poti asu tu sile o pia lauloa. Lima lua ono, numero fasu fa. Mai le pili ota lua fe lua tolu. O isa ma wha mawina ai tā lafu nei. Recorded age outstanding debts exceeding 90 days over 1.7 million. Ol fasili. A faisa tu ina atu ia tusi whaapulenga, management letters and official audit. Ai se ana le tali mai ai. Ai se ana le tali mai pulenga ai tā lafu nei. Leu whaatupula ia. Leu whaatupula ia ai tā lafu nei. Ai o lea sa maa ual whautuanga le suitusi. Ia, fai tetes whantalanga o le tu li komite tu la whana tu maule, li poti e audit. Al whaafsili na whaafsili pele, nei tu malo. Ai se ana le tali e pūlenga. Ia i tā lafune ina ufama i te mai. Ia, nā mta oto atu whawhautuanga. Ia, ai mese fo yo le loma le lau le wina le tātou palemene o li poti ne al sutusi. Ia tā ua wale whauwhauina o le tātou tala tupe la numunga i atu lumanai. Ia ai mese ai fo inisi o vaianga peona iai le whautuanga le tātou sutusi. Ia ua whautuaina ma talia fo il komite tupe. Ia mese fo inisi o vaianga lo ianga iai le lātou whautuanga. Ia na ua o mele o whionga le minsta o le whanau au ma le. O te vailua imna. Wai rupeina ma le whaaloalo le saunoanga matanga o fia le sui o lo saunoa, taluai wa tātou o mai fori tātou marolonga masani. Ia o le a whaawau le 5 minute le te toe le sui pe a tātou taliu ma le tātou marolonga masani. O te whasi se lato la whatatia ese ngā ruenga le mauta fono au whai tūla fono o lana marolonga o le tae au.
te whasisilatu o te amatalia nei, tau wanamanga ale whono a awhai tuna whono. Whamalolo on sai malolo us whono pai o Palemene. E whatatia ese tau wanamanga o tae ao, o lo saunore sui us whono mo vai maunga wha. A ele i tuina atu le avanoa e wha uau ai saunoanga le sui us whono mamalu. E nā ana toi whamanatu atu a le whono fitalai. O ngā ruenga uma wata oto atu mo iloilonga komiti wha Palemene. I le te tau ona tala no ina e tūsao e inga le tātou ngā ruenga. E me whai lava ona reference i iloilonga sui mamalu. Ai alo lofa ta oto le ano liwa mata upu se i toi li poti mai komiti. Ma iloilonga le Palemene me whai i sana whai unga ma wha maoni anga. O mai tawina lava martutoa. O le whaonga ina foi o telefoni whea vei au tau a fionga sui o mtanga ruenga i taimi au tau alumanga. Mor sila fia, na tuina atu le whatanganga o na o le manatu e fiso o tai vave mai, ma au tau minstari mta upu e mana o miaila u tau fiso swani. Pe tai ua whaonga wha solo ato ma ua wha lave lave inai le wa ai al whonga fitalai i taimi o tau alumanga o tato fono. O te lapata i ai, ua le toi whaonga ina se telefoni whea vea i te tono na mota i taimi o tau rumanga i tusa o tōra whono, le tau singa o mamaru o le Palemene i taimi o Fonotaga. Ma le whaalo alo lava. O te tāpala o fionga suis whono mo vai maunga whaati tula e mai mo le whaawina o lau saunuanga, to e 5 fo i o minute. Whataitire leo fionga le whongatalai mo le avanoa. Pale au foi le tautenga, me se foi wa sau yalo taringa le sua le malu le Palemene. O le nganga whaftai lau fionga, ma le fionga le whailau tusi, ma le tato official fono. Ia tautua whaawau o wale, fono usu o le tato Palemene. Ia whaalongia foi le sau noanga lau fionga, na yo au le tau a fianga le tato mauta, me se foi le whatontun folau le tula fontu mau. Ia pe le nganga tau watu le nei tu malo. Ia tu langa tu ngā pia ta oto ia ia nisio vaenga sa langa ia nisio mtanga luenga ai whaftai lo fionga. Le toi umi foi. Au le i ho atu whamtalango nei tu malo lo fionga le Palemene le tai le tatu malo lo ilalo le Palemene ma le officio whainga palota. Ia whamalulu atu lo fionga le ministao a inga manga fsotai. Ia lau fionga foi minister pu le ngatina e tu malo pa u ia te aule tasio mana onga sio pito no o la lo vai sifon palis ia ona u fatu pula ia mato pito no ia o mautu foi la to fenga no ia te talo toi mal falo lo lau fionga ia te falta wala e ini tofi pule no ma ni suio malo o te minei o la fila fo ia la to suio malo ma suit mai ta. Ia te talo atu lau fionga. Ia se avanoa e mawhai euna mauale. Tofio lalo vai sifo mali. Matos mato pito nuule parisi mali whaloalo. Ia no o mai lea lau fionga le. Tanga luenga whainga palota me se fuile whanau au. Ia o lewa ta oto sau noanga le fionga le. Tai ulu malo o lewa. Mai ato fia le tato komiti sue. Ia e silta ua le. Vaenga le piona. Iai foi ia whātō whala inga foi o nisio komisi pa inga taluai. Ia tō mānatu foi i sairiringa foi sa whātula i meina pa inga. Pa inga sūtolu sa te te whono ele fionga le lupun bal. A bea le fionga ngā ina tino minsta o le whono au. Pa inga sūwha le fionga o whailangi wholanga le o Pepesan Rivi. Ia o tūlai le fionga o nasa mesi minsta. Pa inga sulima le fionga maiawa i o laitoma. Ia lo via le fionga le teitai le tua ngaima minsta o le whono au, whainga palota. Pa inga suluono, fionga yanga whiri patsela e te wati. O via le fionga le sawhapito minsta. Pa inga taluai, ia o lauia. Fionga e tu utakta yeti tau le alo. Via mteitai whono le komisi. Ia o tele o nei komisi su e lau a fionga whangwhatarai. Ia mai ala to ilo ilonga, tui nātu kapeneta.
Ia ona te lea leo o le teimi sa whaapea ona tuina mai eli po te komisi nei e tono Palemene. E ui o komisi eli po te sao kabineta. E ia se vai o nei tu malo. Ana au mai li po te komisi su e nei tono Palemene. Ona sufi e foi leo se fina ngalo Palemene. Ona eli po te kabineta. Ona au mai leo te unga tu la fono whainga palota. Ia ele o manino o Palemene po a tonu vai ngana whaavae ai a te unga nei o tu la fono whainga palota. O le tele komisi su e nei ele i tuina mai ala toli po te Palemene. A tu la fono tau whaafi me te unga tuina mai. Tele ana lo lofi me le tau sanga muli o lumana i ele whainga palota o au. O le tele foi na o le fisilingia. Ai se au whaatua ai e ina tuina mai te unga nei. A o lumana i ele whainga palota o au. O sa ili e masufi e fina ngalo Palemene. Awa e taua o le fatu leo le. Tō finga o suyo i tu malo. Tu la fono whainga palota. A o le toa sa tu la iei. O le tuaina tuina mai. Malama i ele Palemene whautuanga le. Komisio sui. E mise foi whainga whaavae ua. Whata oto i te unga tu la fono whainga palota. Talo atuel nei tu malo leo fiong. A whai o leo tofil tato komisio sui. Ia, pe mata ele mo se avanua e tuina mai ai. Ia, mise foi le vawe tuina mai o le mai tau. Sa toa nisi o te unga pa inga taluai. Whata apel pa inga taluai. Ele iofi mai te unga i o tu la fono whainga palota. A fia i mali tu malo vai mga wha. Lea le talo toai lau fionga ni mitsta, lau fionga te tai il malo. Ia, maua se avanua e lau li liwa il komisio wa filfilia. Ia, pe mwhai ona wawe maua mai li poti il komisi. Ia, toai malato whautuanga e whai el fina ngalo mauta. Ia, ua ole, au tū leo le, whainga filfilinga o tātou a vea mata i tai o tātou Palemene, mo le tātou malo. Tu la fono i o whainga palota. Au tū an nafi pui ngā ata i ngā whale o mauta nei. Ia, mantua le loto na i tua a foi tai o whailangi le fōlangu. Ia whaftai o lewa, wawe puel tātou ata. Le mai lor fina ngalo le atua, le tau masina nisi mal fina ngalo le atua i. Al mea sili whaftai o lewa puel tātou ata. Ia, pēna, fitalai palau li po an pō. Ia, mantua e foi le loto le, tamal nei a inga. Ia, e uia sa vea ma, lua i sui filia o le, tu malo palaudi. Ia, lona sao foi le, tawama mea ina le, lua i Palemene o le tātou malo. Ia, mantua i le loto le, ia le tautua foi o. Ta mā, ia me se foi, mana ia o ata ia. Na uofi mai le official fono, ia le whongwhtalai le fionga afmasanga whatu baili. Ia o ngā lue le fionga le, ma putasi anu na Aso Faraile. Ko teitei fono o komite o tula fono. Ia le fionga afmasanga, le fionga e au. Ia pale mai le fionga tole foa le o pepe. Toe lua mai niu te sui lo saunor. Fionga teitei il malo, bea mwhongwhtalai. Leo fionga fonga fonga. Talai ngā tolo fua. Ia, malia whenua le sui lo saunoa, vai mongo whalo e whau la vea whale ata tolu. Ia. La se me vi whasao te... Tunatu e. Ia Fa whamamala. se la fo se fa popose 5 minuti o le fionga. Suma malu o tele na imta o polo. Toe Ia. na ia fo fa longo on finangal. On fa la lava. Ia. Ia, o le a whao popo le 2 minuti le sui na whale o minuti. Ia. Whaftai rau fionga whawhtalai. Ia, whaftai fwile tui o whaleata, mani, taitai i whaluaina. Leo toi umi foi. Leo a whamai atu le. Launga nei tu malo. Ia, le ala le whaftai, o lea sa. Au manatu le wholango le tātou pai inga nei. Tātou pai inga suvar. Ia, pei whiona saunua nisi o sui. Lea sa whatawhea solo pei o le. Nu o le atua. Ia, fio, ia, mese foile. Le ato la au le tato Palemene. Meis, whailonga le pule. Amo i tato na imato, amo mai il tate. Ia whaftai le atua o leua. Ta oto i langa tonu le whailonga le pule. Meis o le whailonga le pule la wafionga le whongwhtalai. Ia, meisi eile.
tia fau o le malai le fau tungatangi sa mo talo nei tu malo ama talo ia lo tato pa inga suvat ia lewa tato to ai leu tato to ai kanana lo fionga te falta wala ia ama talia lo tato pa inga suvalu lewa tato fono osu fono taltala ile tia fau le malai le fau tungatangi sa moa ia fa mai ai tu le ia nei tu malo ia fa fteitele lo fionga te ta il malo fa ia fo ina tu ina mai nei no mal nei tu malo ia fa fotupu fo ile fionga Palemene ni Sila fa fteitele fa ia ma wolunga fa lo tato malo nei tu malo ia fa fonga mai le fionga tu sinave mo to tua ia o mamana ai toi pale mai palota le lumana ia mantua mai tato no ia faftai fo ia ni Sila le lima sepulu wafe lea ia te leitala ia sia maualota lia mananganga faftai ni Sila o lewa maualea selen ia o leu toi amata ile sepulu ketu tato no ia leu fau tato wafou fau tato fau tasi foua le la vai al polonga ile ai ngaltai ia tato maftanga ia Australia faftai tele to anga lei tato foi spuni le tau fie lo fionga te telefono tau manwao mese lo talenga limu po ia tato maftanga ia lo famai lo to fau le tato fau tasi fou ia le tau fie talia malanga faftai le au mafola fo tato maftanga ia Australia fa pena foi New Zealand ia fai uleo se leo nei tu malo ia na yo matu fa fenga nga taulangi taita po inga le sunga fa fenga fo mai latu fal tu ya lotu sunga to ina efu mal fal tu ya hana tato pulenga me tanga luenga pia sifo ia sunga to ina fa tonu wa pistam le fal tu ya inga sunga to ina ya moni mal fal tu ya malot talo fa taita po ia lo fionga pa tele me tatu falelua I palisi mla lovaya ia tainane to fionga I pa tele faltua tatu faltolu sa le ufi tunga fofu am tau fusi ia faftal taimoli tapo ingale manuela to tsui fio lo fionga la tustusi le kalesia metisi mulu nei ia lo sunga tuyoti ia fa malo talo tainane tatu la mu la lovaya le kalesia sufitu ia fa malo talo faftai tapu inga mau ia lo manui el fono usul tatu tu malo ia tele no foi lalo ia pa ia o sio tu malo na talo mai lo fionga mi sta tupe ia pe mate ia is fam yang al tatu psenul no pifa ia na ta auto taf funga lo fionga ia pe ta sanga mai foi initial nei tu malo manui lo fionga fong talai ma to fa utu mai le langi to fa lo fiong ia me si fa foi no le fono sole Palemene Samoa manuia nai tu al mal manuia foi nei tu al mal manuia ta po inga Samoa malo loina le tu malo vai mo fa tai mo le no lo fa tai sa no vai mo fa lo sa tu sol tatu tala fa ta urtupe ia u fa fonga foi lo tu malo te le tu taulanga vai nga foi wo ia sa no nga ia fa malo ta pena salo le suilo na tolu le o sa no nga I fa anga ta martai ia u to mali li ia ele ma fai no o vatu o mai au to me to tia o talonga to yo so foi la le ta sanga malo fa tai ia lo mo foi le avono se su es how no tu sorta tu talo tupe Fionga fonga fitlai. ia o le o ma watu le o tu lai mai le fionga le mista lango ia o matanga luenga pisnisi ala manuia maleipa ia le suyo vai singano no mertasi sauno ia Kai lava. Kere aso ele la waso. Kere foi kai ao ele la kai ao. Uri akure nganga le fafkai la fionga le fonga kalai kusai mla vangoa. Avangoa ele au mauai. Fai foi se sao le ngi kumalo.
ia war kala whakau le kupe wai lumo le fongo malu le Palemene. Na wa fionga le fonga whakalai e moni foi le anganga whawhakai si o kumalo i lau pule ko wha ma le uka wa whae e lunga ia kia whai e ngofo le kako ngofoa kai mi mua ngai kongo le Palemene o Samoa pai inga sifuru ma le vanu ma lo whawhakai kai lava. Na wa fionga le fonga whakalai e whalolonga ku fo e ke re ngai whai pule e manga umiangi ele ia e maua le sosoanga a kou manga ui ele ia la waku kou kangaka ngā lue inga ke re ele ole ku malo oa ai ao inga sele inga kou koia mai lea e se mako ku malo o mlea nganga whaaloalo taua whionga le funga whikalai ia karikongo aninge iaso e ele koe kere fui se kaimio o le ngai sui ele kere fui se kala ai o la ule koe kai makau ka yama fala mai se upo le ngai kumalo karikong foi fafkai de lo fo le kua le o karikua le pongisa mo fanka sa ku foi fangalilo ka pau le ala kawa e make na inga sakanga lo alang pe kua mangia le fa moi ngia so wai e a au pui le kua la vale veu le li o le po a le ngai kai au ya makai fia va ai sa fa inga ma lo le ngai kai au ya vengi a vango kau la fionga funga kalai fa filo ia lo ia kwai malo ai la fionga le koa malo fo le loke de fa fo ingole fonga uso Samoa mori fo le nganga fa kai la fionga le Palemene filifilia la fionga le kamao le kungu ya la sunga le la udi le mali ko apla kai wa fosismi kali kongo wa ke le falu penga wa ilungo ke le fo yo pulo kali kongo fo yo la wa fionga o le pae ma audi e fa ma fo la ma so ngi fo I ko kunga ya wa la va le fa fo ingo le Palemene ma lo fa kai la wa fionga fa filo fo I la wa fionga le sui Palemene mi ska ka pengeka la wa fionga le sui fong kalai ia fa pe fo ia mi ska la lango fa filo fo I malanga nga fa lo I la wa fionga le kai yo le kuanga o le kai yo le ngi Palemene ko kai la wa fionga le sui kai ia fa pe fo le fio la fionga le sa fa pico le mamalu sui mamalu le Palemene I ngai ku le malu malo ale on sa I malo fo ka waka fa filo fo le mamalu sa mo fainga mo le mawinga ngi yaso la so fa ngi yo le fongo so Samoa ia malo la vale on sa I mai malo ka kwa fa felo foi le mawalunga ma le mapupu o sui manu le makanga luenga se ia me se foi fa la ponga kuma o kia ka ko malo le ngalu lue ka konwa o ko lima mavai sa ili manguia wale malo ia me se na kungu mo kanga ia malo le pale malo le folau malo le soifua manguia na wa fionga le funga fikalai ia e awang wa fesi o kumalo o lo ka ku I mai ia lo kumalo vai singa ngo melkasi mai makia I ku au se pa ia farkanga loa ia o ke fa kalo fa mo o lo fa ku ila ku ka po inga o ke fa kalo fa ku foi ile mamalu le pa ia le fio ainga kufunga mamesoi
Mamalu mai sala fai ma o le pule. O ke whakara fafo i le, pa ia le fio kapa au, suru ngafa, fio le alori. Fio kapu ma le aki mangkai, pola pupui e safunge ma, kama kau daungiu. E de whangalunga fo i le, kau kua makavela, ia o singa o si o kumalo, ka mama ki ngā makua. E o lo kakalo pe ia so uma wase manguia o Samoa ma o kangaka. Ia e me se fo le kapua inga si o ngai sui whakawa. Laua fionga le fonga whakalai. Ia o mai le ngai manga o ngau si o kumalo. Ia kalkou fo iwa ki ngā kalinga le fionga le mingiskao o alanga o ama punga ma malsisi o manga. Ila ulaunga le kala kupe mo mua sa ulaunga ai. O le kalinga lua se mako kumalo. O le mako kumalo se mako ngu o vaisala. O laua ye le kalinga lua. A ye le vaenga o le mako ngu e ngonge. Me ngai kalo ako me le nganga whaalo alo. Wo mafunga o kalango e lau. Li ka i ule sidi o lau mukanga lue nganga ia. Wha o mai a whai mai a umalor kalinga lua o palauri ia nga so o le ma ia kalusi ai. A le nganga whaakaki a kuia o kafa. O le makongu, wa kele le a ia, o le ngongu, koi kiki hao i le mako whalisa. Ia e karo ako mo le nganga whaaloalo, ia se i kanga i anga i le ku wha mo le mole la wa fionga le minska. O mai le ni minska o, so i fua malolo inga. Ia, le ofisiri ma le mado le pulenga. Lawa fionga le funga whekalai. Inga ua kula i mai le whai ngā malo ni ngai whilwhilia. O ke topa se o mai le masinga le ngai. E whai a singa whangongo lo ngai kangaka. Ongo le kele o whasea. Wa au mai si o kumalo o le au nganga le fo mai o lo le mako kumalo. Whai mai le sakaua. Laua fionga. Sa usu e mo umaua. O le kele o ngai ainga mangai kangaka ao kul whale mai. E le isa fo mai. A e ai fo le fo mai. E le mwhainga sau e ai mai. Ai whaakongu mai kingi fo mai nungor ke le fo. O le mea mongi ale. O isi fo i o whangaua. Maadili wong o le leanga o le o nganga. O kere kua ia ka mai kai si fuai ka mai kai fo mai. Ai pe fa kuku la kau kalanga. O le fo mai le mako kumalo. O le kala fo le mako kumalo o le koe manga o le fo mai le. O kere fo ingai kanga ka makua wa fango le soifua o le fa kamala. Kele o kaimi o koe le isi fo mai. Le vai aso len ke ngei. Nga longo mai e ia oi. O keru le fale mai o lo o. Ki ngā inga si o kua. O kela kul fale mai o le wha maanga wale o kisengi. O fesidi. Wha mole mole po i esi fo mai. E le e fo isi fo mai. O ngā o fesidi le ka mai kai fo mai. Koko. Wha kuse wha mole mole a. O fe o i er kako fo mai. E fe mai le kala ka mai kai. O le alu ia pia e whaila ngā onga. Ngā alu ale kai mea kuko kasi. O le wanga umar kuko kasi. A le ale se fo mai. Ngā alu akungi fo ili sia di iwi. Ka ua koe kia. Ngā alu le whale mai e mai. Ai lako. Ele fo se fo mai. Laua fionga le mingska. Mamado le makanga luenga. Laua fionga le Palemene. O le manga onga le mako kumalo le koe manga o le fo mai le. Ai ngā valvalusia o le fauma, faukua. Ia, o lia whenua le sui o lo saunoa, vai si ngānu mua le utu lai mai le whionga le minsta so i fua malolo ina, masalo le vaenga le wo i el saunoa. Saunoa i lo whionga le minsta. Ia, sa unga tālawa se langona e. Se uvale lo waa lo ala na mfua, peita iane ua tangi tala le a whionga le sui maru. Mai tātou te langona umalawa.
a fai ua tua le malo usufono nisio o toa le tu malo ona o le vale tu lima o le whaatua tuanga ale malo malimtanga luenga i le fomai la ngona i alfa no matou te le alo ia tole la au pau o lea ia talo atu o lea le a fai vave lava si fuafuanga i le fomai lea awa e leo so na faiva le tu lei ese o le mana onga tu pito le ola ma le oti ai te tauna ia whaavave o na whaia se fuafuanga paua o lea la ngona le whaanono na ile o mai te au sili poti a whai ua tele ni to atunga sa te tau lava na tu mai sili poti mai le afioanga po o le tu malo i tu tonu o le tato mtanga luenga o lo iai le Director General whaatasi ma se tasi lava o lana mtafo i tausi lea o tato whalimai whai tu malo il nei tu la o ulangona le otia au ai le ai lava se tasi e mo a me whano se soifua o umatua i tutonu se whalimai le ai talo atu te whaamese atu fo ina i a inga pe a whapea ua o le tūlanga whapea ono le whaatamala o le mtanga luenga ai o a vea lea totunga ma wala lea toe mata i tuhina ia fōma malatu tiuti whaiva tausi i lea mtanga luenga e po lea whale mai whaetu malo e o fōi mtato whale mai tele mtotua o la o whalinga le leava malimingao Alo sa no lo fio kan minsta ia lo fa fonga mai vai singano tasi wo o tia ni minsta tu sa lo forsa ia le uta pena ia i tulanga u me fa le ia fa wa sa no lo fio ngal simba mo le tu le nganga le fa tai ia se no sa te si mal suima malo lo tu lai martai tai malo tu atu lava no lo fio ngal lipan o fetalai e ta ua tele le fina ngalo le sui wa falia mai le alo fo ile malo le atole la i le iwa masina le nei. O le tasi le nei matanga luenga ua matua ave uma ia ile mata i tu al tatou malo. O no lea, o le tele o whawhitauli. I le nama se la ina. O le matua i tele o whawhitauli le soifua malolo ina. Le tautonga fiti nei. Taimiri nei, ova marisulua miliona, tupe le malo. Le ave tangata i whafo. O le whesiri la, o a mea kako fo ma i e. Whesiri la nā. O le mea ea ua nao na ngase o le atu nufati tia le vāle le ave. Le whafonga mai le asosi a le au fo ma i Samoa. Sa au o atu tātou wheloa i matana noa o la le manu lauti. A mo le mole le asosia forma se isila sila I whawhitauli o le official se forma lolo. Isila to toa o ai. O ai e tua i le tunu o forma. O le la tau le matawhai. O le tonga fiti o tangata mama. O la le malo e mawhai pe a whai e le ngā lulu e whatasi le matanga luenga ma fo mai o le lato matawhai o I le o le vaai o mea ia mo le tunu. Ia o le te talo le nā o umana tātou wheloa a whaafonga mai le perestene o whale mai ma fō mai o mo Samoa o umana tātou wheloa o ma whanau tō whaafonga I la ua ngani atu a whai sa iain whee se inga sa iai futia wa sola maso waru ta umale malo le anau tau sauno mai o a valu so tau sanga le se whanua e o iai fō mai la lau tari na whai nei a a vel whanua fai ele ofisa tu tonu a fo mai umai Samoa fau le lato fale le veta pena le fale o teine tau si soifua ono le alfa mo la le a tu ngalu ele sui o vai singano mai le alo fo I fani wale ale portato vai nga fai lo ala nga tau vai lo ele na vai singano fo ele tu pol me le fo ko pusa foko a me no fo mai lo fale le ku ka lo mer ker fo ni tweeting o ma ai sa no fa pe in fai le mere le tunu al mea lau whionga le whonga wheterai, ele se mea tupu nei. O le mea walewa na tupu mai no fua ingo mo vai, ele wha pēla al tue tusi le limba. Ai whai le whai unga ma le fofo I le taimiri nei. Au whionga soi fu malolo ina, a whai lo wale ma whai e tātou fo, ma in whai ngā luenga.
tala le vano vala au tatou tonga se lau min fo mai me fafo a faila le wa mai le tunu wa wale ma fai tatou tau abel melea mai le tu au no ina le malo lango le ngase le tunu ala le wa mori tu mai le tu inga mela le e le fia fa longo e le malo ma le fia fa longo e le tunu me le tu shoki vai la au fa le tonu masinu le lo lo mea fia ai tala fo le tongia ai lava pelo sa e la fionga le minsta la ngai le fengo fia ni tanga le fengo fia o le tau fetu na ia o fa tasi fa nifo e le o fa tasi ai fai al me manga o isi la fo nga o isi fai con kala ke isi ai lava pelo on sa yo le tau tonga fitil tato fa mai mai a o me tau no fa longo mai le tunu teu fa pe puni po tau mo alo sesi o so so ni atul na ia so longo le lein tanga lengo se fo malo loina malo faftai ti mai malo fu sa no lo fiong te ta malo ya tu lai mai vai singano e sa mo fa wa sa no Whawhtai lava, tai ai lau whionga e Palemene. Tari tonu fo i o lo whalongolongo mai si o tu malo. Ia, lo i tu malo, ia, na o tau whalongolongo mai. Lea wa tati e le malo, ma le minista o le, so fua malo loina. Se i tiritilo i ai ma whaile la tu whai unga. Lau a whionga le whonga whitalai, ia, e se asuma me tupu ai. O la solo mono le tai au e atai ma le fia tangi ai. Na no o tarasanga atu i lau a fionga se i momoli a wha mai senga i a me se fo i a wha ma whanwhananga. I wha nau si o to e ina e me se fo i la inga wha vau vau. Ia o le talo ia o tau loto tele. Lo fo i le tua tafi mala le whainga malanga le tabaa. Ia maua solo no fona maule malo le tua na o fionga le fonga fitalai a tonu le tala fengai ai talo atu mole nganga maulalo na nei se kone ata to te tutula ai se i mole nganga faalo ia e faalo ile tu ole malo si o tua a pe atala fengai ale ai ia ela fai wa le ko ela wodi ia e kalsi o ngi va ve mari si o la ia malie mai le sui o vai singano malie mai le sui o vai singano e le isi singa vale tu sai vala au pa ia le tua lo tu a o tatu tau fai langona uma ai taluai o tatu tu la fono tu ma oanga ia fa Palemene ia fa nga ina ia ila to wafu tau tua ma va enga sa tau tua le malo ai le isi nga vale le fonga fitalai pa o lea ia o atu wha ma whananga i lau a fionga le suis fon ma tu sai o tu o le malo ia ele tamao le ainga tulou ia au le langia fo i o le afioanga ai malie mai alo finangalo sa lo le o fusi fatasi le fau o malo suis fon o le Palemene e watu wha ma whananga i lau a fionga ia ai ia pa iatu le anganga o le atua i lau a fionga le sui mamalu ia e tu sai fo i o le vala au pa ia le atua ia e tu lai mai wha awau lau sau noanga male nganga wha lolo Whawhtai lau whionga le whonga whitalai ia edi koe kere fui sikala ai mo le whawhonga le manu o le Palemene whai mai sia koe inga wa le wankau kua le ngu uma le kumalo o le koe inga ida ia lua se aonga o le alo wa kamai na alo poko na le kele o whailonga mo wanga wa e le mawhai ngala ai numa le malo pe ai le wha maungi ma e alofa i le aku ai whai mai ia se kasio koa mangu kai o tiuria sisa it is easy to find men who will volunteer to die tend to find those who are willing to endure pain with patience. Manguia le whionga le whonga whakalai, manguia le Palemene Samoa, manguia le kapo inga si o kumalo, ia mese le kapo inga malua Samoa lo whawhonga mai, so fua.
Malo whaftai, sao fo i lau fionga re minsta lango, i o pisinisi ala manuia maleipa. Ia e tu sai fo lau sao tatu tala tupe, ia ai to e watu pea wha mawhana franga no fo e tu sai fo o le wala aupa ia le tua, ia wha maise la inga, ia ai maise o le afioanga ona o le wala aupa ia le tamaminang. O lo mau pea le avanoa mo seisi sui, ia wala tala whatau o le tupe, o lo tatu tala noa ina nei. Morisi le fia maota e toa whasu i o komiti o tupe maua ma tupe tutongi lea wa mai on sao noa e tu sao le tato tala whatau o tupe. A o lo tua tupe lea wano le taimi nei sisi sui e fia sao noa. O fionga re whangwhitarai. Ia, o lewa maa watu lewa tula i mai a sui o le tumalo whala taim samtau a tasi lea sui sfono o le komite o tupe maua ma tupe tutongi tula i mai a lewa fionga sui malu e sao noa. Kei nau fionga re whangwhitarai mo le avanoa. Ia le asa tau wawa i atu nisi o le mauta e le sau noa. Ia e pita i e. E fo le nganga lango atu i tātou ngā ruenga. Ia ina ia wawe ona wha uma ngā ruenga tātou Palemene. Ai le i tu uala i le taile saa nei tu malo. Ia e mua na o wha pai le paia. O le malae po le maota i tia whau nei. Ia e maise foi o le tā whatolu whi whaatau a ngai o le malo. Ai eile taritonunga. Ia o nai manu fo i taimi. Bo umona pasi o pai o tia whaua e maise o tā whatolu whi whaatau a ngai o le malo. Maise foi o le whaafonga tā pua i mai o tātou o tunu. Ia i te tele o to na sau noa nei tā e au. Manatu lea o le a whaata lolo. A olongo i whaulongo alevi inga o le atua. E pe ona sa beela ua fionga le whangwhitalai. Ia mo tātou o si taulanga i le tae au a sola. O le foi sa sau noa ia. Nisi o sui mamalu o le Palemene. Ia tau iaina ia tongi pātau le ave. Ia longo maalia le whaafonga o tātou tapa au le langi. Ne taulanga o sitia. Ai whapito au ngafa se whatalo whaisi o i tū malo pele o whanala taima sa amtau. Whatalo whatu i lau susunga i le tamato ina. E whapea foile wharitua. E no whawhawhia ngainga e fia. O tātou nui whanala tai mo tō wharitua. E o whalofa tu foile susunga i taitai o lau whainga aruenga. Si o mātou nui sam tau. Lau sunga po lau awhionga le malu Livingstone mo le wharitua. Ia e meise o le nofo whawhia ngai fia o le tātou nuu mo tau wharitua. O lo tau no manu. Ia wasa manu ia o lo tātou nuu ma le tu malo. Ia whapea foile atu nuu atoa. Awa fionga le whangwhitalai. A mata se tala le nei tu malo. Na ona toe wha manatu. Nisi o mana o ngaua. Ma e ona forsia e luma o le malo. Ia e ona o le. E ele manatu ma le taritonunga. Ia o le ngā ruenga lea le whaipule o le wha manatu pea. O le mea lea la ua fionga i le taitai o le malo. Ia matpa ia mawalunga fo o le kapineta. Nei mana o ngā ia e toi whamanatu atu.
O le awala lau papa i mata no nofo po whare vai fo. Tari tonu ai sira fia le leia lau a fionga ele. Ni pā ni mia. O le awala wa lewa na ngau. Ai wa wha solo ina le saunga le mu mo le whewha fio ai. E le ngata o le nei nu uma le nei tu malo. Ia e wha pia fui le atunu a toa. Wa mo le sira fio le awala le ai. E wheso ta ia tua i le isi pito le lai tua le tātou motu. Ai wha pia fui le wharitari malo longo ama le tautaua. Ia olo i le si o mātou nu. Me le te talo atu pea. Ai le i o ina tūla i mai eise whalawelawe mau eise soifua. Ia e mātou te tui pea ma tau longo. No mai leo se talai i le ala tele o le nei tu malo. Ai ase mana ia pe a wha wau atu le. A wala le ngata i le malai walele. Le ngata e wha wau atu i le wafu i mulfanua. Ia e wha pe fweo na o atu i tua i sio mātou i tu malo. O le awa vevesi le lalolangi le nei taimia mese fweo si o tātou atunu. I le sisi tia pea o le tau o le swau. Ai o le miti o le nei tu malo. E mane foi a mata ia mātou i tua. E masani au na o wawa ai le tele o tūrisi mai wafu. E tia whata milo atu i tua i wira vidi vai. Ai tasi rea waenga e manatu e batu ese tua lalo e malo. O le sao foi lea o nu i tua. Le tu i tia o le whaonga ina o le. Pai mau pe ana fai le leile a wala le a watu. I fe malanga inga. E le ngata e vidi ale wila vidi vai o tamatiti e le aonga. Ai fa pe foi i tangata mātutua. Wale ofire a wala i tāwadu. Le ngata la o le sefe o le suau. Ai maua i fwoi wha maro stino. O le tātou te tala noa nei. O le ale whainga o le a whai nei mau wha mai a misa wha mai le pis. Wa sawa tele le nei vai tau. A se tua lalo nai tu atu i le malo. Ia se sila inai vaenga ia. E leo wala ngā tau. Ono tātou wawa ai vaenga ia. Tātou te ngā ruru e whātasi ina e fo ia le whawhitau le olo iai. Papea foi a wala ngā rue. O maua i sao noanga le malo. E le to i lalo o fono whawhae ia a wala ngā rue. O le matawhai ioi le malo e whia ngai malatou. Ai ei fo le manatu. O le tele o wala ngā rue ia sa whataina le malo. O le o toi ta ua ni o ni a wala ngā rue. Au wala e alu i meolo no nofo ai.
Ia to tele o le tu malo. O nisi foi a wala I tono se o tu malo. O lo alu me e pa mu vai. Ale malo. Ai mai se o leina ertise. E mo mi tele le fa le leo ia. Au wala ngā lue. E fesoa soani le fa tino ina o le au nanga. E tu ina atu I le mamanu le tunu. Mele se to silsilani. Wa umona fa taia wala le lus futa sanga taluai. Ai pe ona maria inisio sau nuanga mauta. Fa fita uli le tupu le leanga o le tausia ino a seta le malo. Se to silsilani iai e mo mia le to fa taina nei au wala. Ino fuanga o lo ala la ire mamalu si o mato I tu malo. Ile tūlanga o le tise, ia, ele toi o se tala tele, o le matanga ruenga nei sa au na ire o langa atoa. E pele ia te au whala poptonga. Pe na watu se whautuanga ire amatanga. Ia le awa tātou o ire tūlanga sa watu ire whautuanga. Ai, o le CSO le watu le malo le whala poptonga e. Whaatino ai le toso ina o leina I tua I. Inu umala la whanga I tua. I le o tai ona lava le 5 miliona. Ma o le a foi e eisi FSS inga o le whala poptonga ma le matanga ruenga o tupi. I le whaonga ina o lea 5 miliona o le CSO. O le tari tonunga o le whala poptonga e peo na au mai. O le 5 miliona lea e le ngata e whaatino e toso ina o leina I tua I nuu maala alwhanga. Ai totoni e foi e pili o le tise I nuu I tua. E leo a fia ai le muoli au wala o lo I le ta whaatai o apia. O le talalata mai. E le uma ona whao ngā le 5 miliona na watu. 3 miliona na whao ngā e toso I laina. Ai 2 miliona o lo ta sanga mai ai. E to tongi ele le tise o lo whao ngā ina e muoli o le awala. Ai o lo whaatupula ia pe mana o ngā le atunu. Mele I lau whautuanga. E le ngafa tauli maina. E le matanga ruenga na 5 miliona lea. Ona whaatino le au nanga e te tau na o iai. Le au nanga le whaala poptonga. Ba ieri fofuanga e malo e. Tua tui tua e. Pule ngari ima fai pule po fono whawai whaamaino le au tele. Ia o se tūlanga le le tele. E o mea taiminei e le maua se mātou. Whiro inga ma le fono whawai. Ia a ere manatu e. Sau se taimio na maua leo se whiro inga. O le tūlanga e le swawai. Ia peo na sila fia. O le nuu nei o lo ola e le swawai tu maoti. E tangi a I 5. Le whaatino ino ngā ruenga le vai tu maoti. E whawhetai ai nisi o paanga. Sa mawhai ona tu ina mailo lātou tau au. Ia e peo le. O le whalesikaleti o lo iai nei. Le PAT. Ia whapea whairi UNTP. Lo lātou fsoswani o mawhai ona. Mātou ngā rurue whaatasi ai. Ia more whaare leo le. Suawai tau mawhale nei nu umale nei tu malo. O vai lupe na tu le no forsa no anga le sui mamatu. Se tasi fo yo sui or committee. Taluai o lea wa tātou taunu umai tātou taimi mānawa. O manatu o le a wha mai ai foi ma tātou ngā luenga o le nei aso. Le a toi wha wau sau no anga le sui. Le aso fono so mai. O wha malo le usfono le pai o le Palemene.
Vi ia le tua ua whaiuina ma le manuia ngā luenga o le tātou maota le nei foi vai aso a toa. Ma lore on sai, whaftai mo finangalo whaalia. Tapua inga sui o mtanga luenga, whapea niso le mamadu le atunua lo tātou whatasi pia, whamalo whaftai. Whaftai Samoa i lau tapua inga, ua manuia le alo seu o le Palemene le nei aso, ma le nei vai aso a toa, ona o lau te talo. Ma lo whaftai, ia whamanuia le atua si o tātou watunu. Alo whangia le atua toenga o le nei aso, ai mai se o lo utou wafio atu le whai unga o le nei vai aso. Tau puleola i le alofa ma le anga le lei o le atua, tātou te toi wheiloa i ai le nā vai aso, ai maualunga i pēr lona vi inga. Lau whionga le whongwhitelai. Ia, o le mai tau atu le tula i mai le whionga te tai le malo. Ia, tula i mai lau whionga le. Ia maso mātou langona i whaftai wa sa mua lau whionga i ala le. Pai wina fole nei aso ai me se fo i le tawawa me ina o le tātou ngalwenga wha solo. Ai wo tula i lava e le i ta ape atu le tātou Palemene. Ia, e whamana tu atu le whaalauloa aloa ia le tātou malo. O tātou ta iala mo le rumana i manuia o Samoa lo whanga solo. Wa uma i nei le taulanga, wa uma le tua ana ma le whalitua masanga, o ma mai fo isa vai. Ia e toa le tua le ta pena mo le aswa tai au. O te wala ua tuai ma le whaaloalo le pa ia le tātou Palemene. Ia le a whaia le tātou whaalauloa mo le tua atoa ano a maa. Me se fo i whale alili ma si umu. I le fioanga o le fionga le sauwha pito e loto whanga. Tāle iwa le tai au, a taun tātou e tāle se furu tātou whalauloa. Ia, ma tātou awai whātasi umo le tūtāua o le whale tātou whono. Le mai moanga le vaianga muri o Samoa mo le tātou ta iala o le mana imanuia si o tātou atano. Peo la ala lolo tula iatu e wala ua tu fo i le. Ia ma le mamalu o Samoa umo e tafa e fia o le. Mai le anoa waa, le waa o fonti, ia mai se fo i ala tuale i pata, ma pā, lo to whanga, ma whale alili, ma si umo. Nei o tātou awai whātasi le whaalauloa le tātou malo. Ia manuia tele lau whionga le whongwhitelai, mori e tfoi whaafitai tele. Le ofisa le whono, ma le tausinga, ma le tāpenanga, whaafitai tele lau tau maau, ma le mimisia. Ia, ai meise le tātou mota, tātou taupule ia le vai aso fau, a tonu e otu le aso lua. Ua pasi alo ia le tātou talau tupe. Ia, manu tele ina malo longa uma, whaafitai e tu foi whaurulungo, ta ngaluenga le malo, lau tau ngaluenga tau tua ma le langolongo mai le. Tau mwhainga le tātou talo tupe, mai se fol whaafonga tāpua i mai Samoa o tātou mafuta le nei aso. Samoa lo tāpua i mai mota malawa. Tai nanesi o tātou atunu i tawhai fio le lalolangi. Manu iel whai ungo le vai aso. Aro sa unua lau whionga le taitai o malo, ia e tu sai fo se whaenga o e whinangalo i e whai loi tono le Palemene. A tātou te lei toropo o te tāru sangatu sus fono mō ngā ngai fō maunga tasi se e saunia se te tālo e whai o aile tātou fono. Male nganga whaloa. Ai long vatasi kolu se zau te maare alo male nganga pa ia. O mai ale Fonotaga lau Palemene le nei vai aso. Sa mātou whātama mua i lau a fio. E le ngata le amatanga le nei fono ai ale tai au o sala. Ina ia fio mai o e fono malau Palemene. Wa mato ia e matari tonu le atua. Sa e loto i le mene. O e lavana fetalai. O le mea o poto ai le tō rua po le tō tolu i lau suafa. E te mau mafuta ina i lato. Lau pule le tua ua tō te tele. O mātou tali sa pai a whātua o ele. Pangale le tua. Nāna mātou tāu o lau pa ia ma lau mamaru. Ai a mātou māwhau whau i fo ia mātou tū ma mātou anga. Ia mātou upu lafo. O mātou lava o ai ruba o lau sila whanga. Wha mole ta mālo whai. Wha mangalo Samoa. Wha mangalo lau Palemene. Sau ina i le toto ma le vai le tafe i fo tafe ane. I le tu masoe o le walu pelo Jesu Keriso.
ina ia ava magalo I matau I luma o lau silfa. O le ate ape matu ua le menei. Le atua tuli loi nei matau I lau lava file po. E lunga ia Samoa o mau whapumianga e leo noa. Ai mai se le Palemene o Samoa. Nei tai ao marua. Swafo o Yesu o le li o le toi tū maleo. Sai fua pēr lava pēr. Nei e o le whawa vau lava. I le suafo le tama. O le alo, ma le rang pa ia. Ia, mori atu whaftai. Sus fono tu sa fo tātou tāo sanga mori e whai wari tātou Fonotaga li nei aso. Whamanuia le tua I walawina. O te whasisi latu wa toropo nei taurumanga al fono au whai tu la fono. Se iau lia le tae au le asonga fua. Lua sfuma le lua Iuni lua oluono I le tu la iwa tolu sfulu I le tae au.